12 noon, no? Nai-report sa atin ng 46 IB ni Colonel Paraso na meron ngang na-discover na arms cache, malaking arms cache, kung saan may nakuhang 34 assorted assault rifles na walang duda ay galing sa mga teroristang NPA. Nakarecoverin por lo menos 34 nga magkadilain yung mga armas ang tropahan militar tika nga usa nga tayaw nga lugar nga ginkukutahan hin mga NPA didto bungtohan Pinabakdaw Samar didahan Huwebes san Pebrero 10. Again representar ang mga narekupong armas sa publiko durante usa nga press conference. Sumala 46th Infantry Battalion nga nakabase ha Calbiga Samar ginsulsog han tropa anti unob han gintutuuhan rebelde nga NPA nga didto nakita in usa nga drum nga puno hin mga dikalibre nga armas. Narecover in 24 ka unit hin M16 rifle ug iba pang mga klase hin high-powered nga mga pusil. Sumalahan militar ang mga narekupong armas in ginbayaan na lamao nga dapit tungod hin kawaray na mga tawuhan han makakaliwa nga grupo para dadun ang mga ini. Gintagos siya naman inihan hitaas ang opisyal han 8th Infantry Division ang nasabi nga operasyon in ginkukonsidera nga pinakadakong accomplishment han militar hailaromhan pamunuan ni Presidente Rodrigo Duterte. Samtang ginlalauman han militar nga makakaiban ini hapagpukan hiton insurhensiya ha probinsya han Samar. Parahan balitang waray ginadapigan, balansingan, ugo pa kamatuuran, Maria Arlene Gabon, Eastern Visayas Journal, Calbiga, Samar.